Mae rhai dyddiau'n rhyfeddol. Dyda ni ddim yn gwybod sut dechreuodd diwrnod Mair, ond mi yda ni'n gwybod mae merch ifanc oedd hi. Da ni'n gwybod ei bod hi wedi diweddio ac adeiladwr o'r enw Joseph. A da ni'n gwybod ei bod hi'n byw mewn pentref o'r enw Nazareth. Roedd hi'n byw bywyd cyffredin, a deud y gwir. Tan y diwrnod, y galwodd angel i'w gweld. Rhyfeddol. Helo, meddai'r angel. Mair, mae Duw wedi dangos ffafr atat ti. Roedd Mair yn rhyfeddu, ond teimlai'n ddryslyd hefyd. Roedd hi'n edrych yn bryderus, a sylwodd yr angel. Does dim angen i ti fod yn ofnus, meddai. Mae'r ffafr hon yn newyddion da. Mae Duw wedi addo ers oesoedd ei fod am ddod â rhywun arbennig i'r byd. Rhywun gwych. Rhywun i lywodraethu dros bobl Dduw am byth. Mab i Dduw ei hun yw'r rhywun hwnnw, ac mae wedi dyddewis di i fod yn fam i'r plentyn hwnnw. Y plentyn y byddi di yn ei alw'n Iesu. Rhyfeddol. Ond dwi'n wirif, meddai Mair, sut gallai i gael plentyn? Bydd ysbryd glân Duw ei hun yn dod arna ti. Felly bydd y plentyn yn sanctaidd, mab Duw. Rhyfeddol. Edrychodd Mair ar yr angel. Roedd hi'n ei gredu. Felly dywedodd hi, dwi'n mynd i wneud beth bynnag y mae'n gofyn i mi ei wneud. Ac yna, dyma'r angel yn gadael yr un mor sydyn ag y daeth. Rhyfeddol. Mae rhai dyddiau'n rhyfeddol, a gweitha'r modd mae rhai dyddiau'n ofnadwy. Roedd Joseph yn cael diwrnod ofnadwy. Roedd wedi dyweddio a Mair, ydych chi'n cofio? Ac yna cafodd wybod bod Mair yn mynd i gael babi, ac roedd yn gwybod nad ef oedd tad y babi. Roedd Joseph yn drist ac yn siomedig ac yn ddig, i gyd ar yr un pryd. Roedd e'n teimlo yn ofnadwy. Ac yna daeth angel ato mewn breuddwyd. Paid â bod ofn priodi Mair, meddai'r angel. Yr ysbryd glân sydd wedi gwneud hi'n feichiog, bydd hi'n cael bachgen bach, a byddi di yn ei alw yn Iesu. Pan ddeffrodd Joseph, newidiodd ei gynlluniau. Penderfynodd Joseph briodi Mair. Dyna ddiwrnod oedd hwnnw. Diwrnod a aeth o fod yn ofnadwy i fod yn rhyfeddol. Mae rhai dyddiau'n ofnadwy. Wyt ti wedi clywed y newyddion, gofynnodd Joseph. Mae'r ymerawdwr Rhufeinig wedi penderfynu cyfri pawb yn yr holl wledydd y mae'n ei rheoli, ac mae wedi gorchymyn i bawb fynd yn ôl i'r trefi lle cawson nhw ei geni mwyn iddo wneud hynny. A gan fod fy nheulu i yn dod o Bethlehem, mae'n rhaid i ni fynd yr holl ffordd yno. A dyma nhw'n dechrau cerdded. Roedd rhai o'r dyddiau hynny yn ofnadwy hefyd. Traed poenus, cefnau poenus, coesau poenus. Ond roedd rhai dyddiau'n wych, adar yn canu, golygfeydd annisgwyl, a llawer o ffrindiau newydd. Pan gyrhaeddo nhw Bethlehem o'r diwedd, wrth giro ar ddrysau perthnasau Joseph, yr un oedd yr ateb ym mhob man. Dim lle sori. Roedd hwn wir yn ddiwrnod ofnadwy. Yna, cyrhaeddodd Joseph a Mair di cefnder i Joseph. Mae'r ystafell lle mae'r bobl yn arfer aros yn llawn, ond mae gennym ni ystafell arall lle da ni'n cadw anifeiliaid dros nos. Erbyn hyn, faswn ni'n bodlon aros yn unrhyw le, meddai Joseph. Gewch chi aros yno mor hir ac a liciwch chi, meddai cefnder Joseph. A dyna lle ar arhosodd Joseph a Mair. Yng nghwmni ambell fiwch, y dafad, ac asyn, a gafr. Ond roedden nhw'n gynnes ac yn ddiogel. A phan ddaeth yr amser, cafodd Mair ei babi yno. Galwodd hi'r babi yn Iesu. Rhoddodd hi Iesu mewn preseb yn y gwair, a'i ddal yn ei breithiau, mab arbennig gwerthfawr Duw, ac roedd yn rhyfeddol. Roedd hi'n nos yn y bryniau ger Bethlehem, ac roedd bugeiliad yn gofalu am ei defaid. Roedden nhw wedi hen arfer clywed pob math o synep, defaid yn brefi, dail yn siffrwd, a bob hyn a hyn blaidd yn udo yn y pellter. Yna, glywson nhw sŵn annisgwyl, a siap rhywun nefolaidd, gwyn, llachar, yn yr awyr yn deud helo. Roedd y bugeiliad yn crynu wrth weld a chlywed hynny, ond daliodd yr angel i siarad. Peidiwch â dychryn, meddai, mae gen i newyddion da i chi.
Newyddion fydd yn gwneud pawb yn hapus. Ydych chi'n cofio bod Duw wedi addo anfon rhywun arbennig atoch chi, y Meseia, yr un fydd yn gwneud popeth yn iawn? Wel, fe gafodd ei eni heddiw, yma ym Bethlehem. Os ewch chi i Bethlehem, fe welwch chi fabi newydd ei eni yn gorwedd mewn preseb. Pan orffennodd yr angel ei neges, daeth sŵn miloedd o angylion o'r nefoedd yn moli Duw. Gadewch i ni fynd i Bethlehem, i weld beth mae'r arglwydd wedi ei wneud, ac i ffwrdd â nhw. Nid cerdded wnaethon nhw, na fe redo nhw, chwilio i'r dde a chwilio i'r chwith. Yn y diwedd, deithon nhw o hyd i'r hyn roedden nhw'n chwilio amdano. Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd yn y preseb. Roedden nhw'n hoffi gwylio ser, roedden nhw wedi teithio'n bell, a phan gyrhaeddo nhw Jerusalem, dyma nhw'n curo drws palas y brenin Herod ac yn cyflwyno'i hunain. Rydyn ni wedi gweld seren newydd yn yr awyr. Mae'n arwydd bod brenin newydd yr Iddewon wedi eni. Rydyn ni wedi dod i'w addoli fe. Alli di ddweud wrthon ni, ble mae e, plis? Ceisiodd y brenin Herod ymddwyn yn normal, ond roedd yn poeni ac yn ddig. Roedd wedi gweithio'n galed i gael bod yn frenin yr Iddewon. Roedd wedi lladd mwy nag un person mwyn cael eistedd ar yr orsedd, felly doedd Herod ddim yn barod i adael i ryw hen fabi gymryd i le. I ffwrdd â nhw gan ddilyn y seren, nes ei bod yn cyrraedd tŷ y Bethlehem. Ar ôl curo'r drws, dyma nhw'n cyflwyno'i hunain. Rydyn ni wedi dod i addoli brenin yr Iddewon. Roedd ganddi nhw 2 anreg i Iesu. Nid y math o anrhegion y mae plant bach yn ei cael fel arfer, nid teganau, ond anrhegion addas i frenin. Aur, thys a myr. Roedd y dynion yn gyffroes iawn ar ôl gweld Iesu, ac felly y dylen nhw fod, achos roedd Duw wedi addo trwy deulu Abraham y byddai'n gwneud rhywbeth gwych anhygoel i'r byd i gyd.